büyütürüz. Selcan Hatun, Halime Hatun marifetlerini gösterir. Kilimlerimizi satarız. Alp olma yaşına gelmiş yiğitlerimiz var. Onları yetiştiririz. Bahar vakti geldiğinde de göçeriz. Derim ki bunu da en kısa vakitte toyda istişare edelim. Ana, bu göç vakti geldiğinde senin aklında bir yer var mıdır göçmek için? Yoktur oğul. Ama tez vakitte beylerimle oturup bu meseleyi istişare etmek isterim. Eyvallah. Ertuğrul, kardeşim senin aklında bir yer var mı? Bu sofrada oturanlarla birlikte kayının köklerinin salınacağı topraklara gitmek isterim ağabey. Oğullarımızın, kızlarımızın arkamızdan Fatiha okuyabilecekleri mezarlarımızın olduğu topraklara. İnşallah o yere hep birlikte karar vereceğiz. İnşallah. Ne güzel dedin kardeşim. İnşallah, inşallah. Halime Anam, müsaaden olursa size birkaç şey söylemek isterim. Söyle kızım. Obamız ne vakit nereye gider bilmem. Lakin gittiğimiz topraklara sımsıkı tutunalım isterim. Tutunalım ki Halime de ben de kendi yurdumuzda bebelerimizi büyütebilelim. Etme! Yüklüyüm ana. İnşallah bu sefer kucağına bebeğimizi vereceğim. Allah'ım sana şükürler olsun. Ölmeden bütün evlatlarımla bir arada olmayı nasip ettin. Evlatlar, yükümüz ağır, işimiz çetin, gücümüz ince bir kıla bağlı. Allah Teala yardımcımız olsun. Amin. Beyliğinizi daim kılsın. Hak yolunda yararlı kılsın. Amin. Kayının ışığını parıldatsın. Parıldatsın ki karanlıklardaki kimsesizlere ışık etsin. Gücümüzü, kuvvetimizi, aklımızı, kelamımızı eğriden uzak tutsun. Hamlığın, hadsizliğin şerrinden bizleri korusun. Dinimizden, töremizden bizi ayırmasın. Amin. Nereden gelip nereye gideceğimizi unutturmasın. Bizleri atam Oğuz'un kutlu yolundan ayrı koymasın. Amin. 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 Allah'ım sen bizi birbirimizden ayırma. Sen bizi bir kıl, iri kıl, diri kıl ya Rabbim. Sen bizi birbirimize sevgiyle, muhabbetle bağla ya Rabbim. Amin.